Bebeledi bepɔna búlisɛ bisɔ ó mabum na ó ɓɔŋgɔ. Dina lam ná besɛ́mɛ́ mbapɛ na besɛ́mɛ́ á lɔti na Nyambé. Nyambá samɛ sama diɓáŋga, diɓáŋga lá málɛ́ má lá mbɔŋgɔ, mbɔŋgɔ a mbé. E ndé mutúndɛ kɔ́mbɔ. Ne pɛ́ ndé eyumá moto já sáwá. Ne ndé mulúledi mɔɔ́ ó miwɛni másū má sáwá ó níka na á lúlɛ kâla ti jǐta ó kwálisánɛ bisɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Na pɔí tɛ́ wana kɛ́ na ló maɓɛndɛ́ tóbótóbó ne ndé nyá mulóló má nyá ŋgóndó nyá sáwá. Nyéná ní ɓɛ́n nyɔ́ŋgí ó kɔtɛlɛ ɓána ɓáō ɓɛ́sɛ̄ e ɓánjáná kwaŋ-kwaŋ níka ndé e tá é ɓólánɛ. Lo aplá tɛ́ ó lúlɛ tɔ njéndé, lo malá ndé ja ówàsá wělé búndɛ́nɛ. Lo malá ndé kɔtɔmɛ ó eɓóko é télám. Ndé lo kwála sɔ́ ná éŋeŋgla yé. Eyese. Éŋeŋgla yé. Eyese. Owande la butiano langu ya mio manda mabunya te. Manda mo mayoki otumba na minia. Mane manda mayoki tumba na malea matobo tobo. Mane manda pe matapo matumba na mka na bakaisili. Mboa empula sotimba okwankwang etano. Onyolani kamboa ebe nyonga kotele bana babu bana ba obese moto te na dina moto te na ndanda mbia ni bam wana ngende kombo ye bolo ye ebola mlemle omboa boso te kotele dimende pe otinda nyabe koteli bato te na ngumabu bato te na manda mabu bato te na jokwalabu bato te na somtandelabu ike aplande kwana dibote unongo msongi ma bato bese dimende obile na madokta mabende umlomo wa madokta ota msombo asobe umlomo msombo ota miano aye umlomo miano onyolana esi mapla pena wurututu to bilimbete nde bana ebiso boso tewa di malam sula mpepe mwa kwale ma onyang te miano na boso bwa gene la miano apunda imende busa ote ya busa sote wote na so bese dikotomeso ndende kumaso suse miano masu na tese mu onyola punda te diwona diwote langa meno obula de nika e nyabola nsonde neni Ya plana disele o sabangane na sanglane bisomene. Dia sanglan son di bisomene neni. Di ben bidem babo bejita bena jangame nonde osele kema oyedi. Onyola na di tetina di longa owasa dibo. Jangane omonya dibo babo. Janga ende longa bolongo baso eyoto yemba. Onyola nika bato bese bena babeni nyongi bamende sobe o mapao pao mamu mbusa mwese dititison bena ibola bema okombo bane pe babola mo ombowa nyabu pati nonge bedom sidina ngonsa mese na ba ma bende omwanja mo nikaende na mbowa pe ni ben mu mulemle ma mbonsa dikobiso te lambo diwo na dikono dilamu nde sobese la se no obola oyola na empulana disi bola bola mpe bani balote yene basi bani kem bato bese bamende pia osobwa lambo bo inobola o bamabunda bo diaspora langa nenso o kotome o meo diaspora bamenge pe ninkana njese bawana no kamiano lweni mwana momo na mwe mwinya dita njese bamenda no wana kamano ebende nje bamenga no mbowana bowenbwa obwenene umbale nyese muna frensi mona tola kisande moto nene ya pula pona obobele punda na punda ngamambo mada watoke totondo ndi moto nene ya plana obobele punda na punda ngamambo mada watoke diaspora bamende sonde obe nyambi wo lena mboa emingano bima bakengenge lena diaspora na nguda bamenda no kumalumi ya mboa na dibende ngudi obola minka loso biso di monde minka mboa ndi umende pose nyana utimbe bima bese baadu mano mboa nyala bete boki mena dikodo ngelanyu o o nyamu msula peni mboa penya adangwano oni punda mene o nyamu mano mano ma beso nde biso bese mano mo ibe nyano lemela su ya plana lokwa be isamsa isukulu ba telame omindi mese masawa botia ukampo na termafe zeto duala bukazendi ni mukabete ndio te tunaponda duala bibebe nyana babe kati yese ya pole le jongwane upongo na jongwane pe ulamine mindi na bape babe uduta ya mumso bote wa wedi nkaide a ya plana bien lobi na wedaso nyanga mbusa omoimoi bitombi tewa bide mubasu dimbambelaso ya plana dimbambelaso dibiane na bato bese besukulu bemalatelame badimbambe besukulu bemalatelame baweli besukulu bemalapetelame onyola lemelaso Itombi sote wa keja kwandena na nikanyese ebe ombaki etiti mpe lambola lo binyo biani kangili po binyo alane minyango na mboa su nya teme emume o iyo nya bola mambo ka bato belunge esi mabola pe mambo ka bato ba na bana bendosi nde ondota buo bati ya kweli la dangwande taite tata na bekum na kindi indene ulondise boaso bambu bambota sona pibu nde na dube na yinso na malia na bolino ne oyombo o mindi masu mese ne kwasa ne bo o telefone bo batila bon yo sisi ya bato bese umbasa tonjano sibe adresse nyam to telefone lo baise mo mala be bato bese na bato kabiana bunya bondene minyam den mende po mena so bese la koto mena olangwa natela weni ibola siyo mbo eja isena Kela mbuji. mboa sawa eja isena Kela mbuji. Ekwa mwato. Oh. Ekwa mwato. Oh. Ota. Njom. Njetuse. Nyambe. Mbana njetuse. Nyambe. Nyambe o hindikalo. Nyambe weke. A sengane biso e. Eh. Nyambe weke. A bamseye. Yepe no kamongere e. Eh. Nyambe weke. A mabola so nginya. Na ngudi olondise. Bepule di baso e. Eh. Nde seto obala e. Eh. Seto oitaba e. Eh. Seto omsinga e. Eh. Nde omlatako e. Eh. Omlatako masobese e. Eh. Mo lobina ebenyiwo etitina ekumane muyoma msusu e. Eh. Lobini kai. Eh. Ya plane bebe yenkita. Wame sogeso wa wamomene kaibeni wa wana no okuruma omuyoma so. Mbo eja tena. Kela mbuji.